Este es el microondas, va súper, tampoco sucio porque ya lleva, creo que va a ser un año que lo compré. Y la verdad es que calienta súper bien, tiene varias funciones. Yo no soy muy cocinitas ni nada de eso, simplemente calienta la comida, entonces yo solo utilizo pues eso, la programación que está aquí como predefinida, pero va súper bien. Es pequeñito, para espacios reducidos. Yo tengo una cocina salón, cocina abierta, y viene súper bien.